Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, TLCC bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve mvuhˇ htu teh taˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a k'ai. Chi hk'oˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo awˬ yanˇ maˇ g'a ve pa taw, oˇ kaˬ lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ pawˇ lawˇ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh dawˇ hk'aˇ yuˬ daꞈ aˉ gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma mawˇ htu teh taˍ ve, yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi ma miˬguiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve 26 awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ pehˍ-oˬ. Iˉ hiˉ naˇ naˇ te leh shu bawˆ daꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pa taw leh, yawˇ hui hpaˇ hpaˇ ngaˆ ngaˆ hpaw toˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ cawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve kaꞈ, chi htaꞈ pa taw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ awˉ lawˉ nyi gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ k'o, Covid a naˍ te ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ-e suꞈ shaꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ, Covid a naˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ leh, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tuˍ ve mehˍ. Ciˇ maiˍ caˍ ceh kaꞈ iˉ kaˆ tuˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ miˬ hiˆ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaiˇ chaw, oˇ kaˬ lo yehˬ lonˉ ma teˇ shehˆ chi htaiˍ ve paˆ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo chaw hk'oˆ mui chehˇ ve htaꞈ nyi ma suꞈ shaꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ nyi leh, yaꞈ k'aw g'aˇ va kuiˬ ca cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ bon maˍ chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ-aw. Maˇ cawˇ ve maˇ heˆ-aw, cawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. A hk'e le, ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve kaꞈ g'a hiˆ a laˇ k'o, paˍ laiˍ te leh chaw kaꞈ huˉ chehˇ maˇ g'a htaˇ kaꞈ gaˬ hpehꞈ g'a puiˉ ve law le. Suhˆ cehˬ htaˇ kaꞈ gaˬ kaꞈ paiˍ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ jaˇ k'o, hk'aˬ hk'e yonˍ ve htaꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ oˇ kaˬ lo TV awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ lonˉ ma shehˆ chi htaiˍ ve te chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve, maˇ peuˬ sheˍ ve te chehˇ ve yehˬ paˆ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ hk'a te chehˇ ve yehˬ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hoˉ te leh kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo tuˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ suhˍ kuˬ yuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e leh ca gu maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo awˬ baˬ lo chehˇ leh law chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, tawˇ laˇ shaꞈ ve tiˉ tawˍ maˇ g'a mehˍ. Law nyi a leh shu aꞈ na nyi kaꞈ maˇ shiˍ shu kaꞈ, nyi ma suꞈ shaꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve le. Chi ve lehˬ, Chi hk'awꞈ TLCC bon pawehˇ te ve mawˇ hto htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve na g'a hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yuˬ tcuhˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve, biˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Biˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, aˬ chi hk'e ve kawˆ tuˬ naˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve chi ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yawˇ ve yawˇ dawˇ tuˬ cawˬ mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve na g'a hk'aˇ yawˇ ve yonˍ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, biˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve htaꞈ na g'a tcuh cawˇ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, biˬ ve lawˇ ve chi ve awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ muiˉ awˬ muiˉ chi hk'e tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ tehꞈ k'o, ngaˬ hui ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ haiˬ maˇ te k'oˆ ve leh, yawˇ haꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ awˬ haiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi maˇ te tehꞈ oˇ hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, cawˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve aˬ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, beˬ ve lawˇ ve, kawˆ tuˬ naˬ tuˬ, chi taw taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e te g'a na g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ k'o, a shu geh laˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Kanˇ paˆ hk'aˬ k'awꞈ lo laˬ le k'o, neˇ haiˬ geh laˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ-a. Maˇ daꞈ ve k'o, neˇ haiˬ geh laˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haˆ haˆ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ gu maˇ ga laˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'awꞈ laˇ taˍ ve, ka naˉ 1 maˬ, 2 maˬ leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ le k'oˆ k'o, chi hk'e beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve chi ve, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo uiˍ la maw la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve hpawˇ lo maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la maw la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uiˍ la maw la tuˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬ hiˆ ve maˇ k'oˆ, yehˬ lonˉ ma paˆ leh paˆ teꞈ leh hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e ve awˬ hk'e leh shu haꞈ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve maˇ loꞈ gaˬ tuˬ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh, chi htaꞈ cawˬ ve oˇ kaˬ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui hkanˍ g'aˇ leh, yawˇ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ g'a tuˬ bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ awˬ lawn g'a hk'e yoˬ. Ngaˬ hui nyi loˬ le, Saˍtanˍ leh neˇ haiˬ naˬ oˇ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ-oˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai k'awꞈ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te, miˬguiˬ leh chaw kaˬ lo taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve tehꞈ G'uiˬsha hto piˇ ve, Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˆ oˇ ve teˇ maˬ nawˬ haꞈ yuˬ jaˇ. Nawˬ ga piˇ chehˇ ve pa taw leh yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ sheh k'ai piˇ leh yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve pa taw leh yoˬ. Nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ piˇ teˇ nyi, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ nyi, yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, neˇ haiˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve hk'e te piˇ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ taˇ yuˬ. Yawˇ ve a shaꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yawˇ yaˇ hk'a peu-eˬ suh, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ suh leh, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ kaꞈ shaˉ chuˇ tawˆ leh chaw geh chehˇ maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, veuꞈ kaˇ veuꞈ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a hkanˍ leh, oˇ kaˬ lo awˬ baˬ lo mui leh, jiꞈ hkaˆ leh, yawˇ awˬ to aꞈ puiˉ maˇ g'a naˇ tuˬ ve te chehˇ ve aꞈ, yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ yawˇ na g'a chehˇ-aˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi taw taw te laˇ ve k'o, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ deˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha hk'aw kaˬ lo k'ai le k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ yaw tuˬ maˇ heˆ ve tawˇ taˇ yaw tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve co ha hpawˇ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, oˇ hk'e ceh tiˉ mehˆ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ hk'e ve k'o, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ yaˇ htaꞈ oˇ kaˬ lo tiˉ pehˍ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ taˇ laˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ hehˉ tehꞈ dawˇ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, yaˇ cawˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve k'o, G'uiˬsha peꞈ laˇ leh yawˇ hk'awꞈ pehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ peꞈ laˇ ve chi yawˇ yuˬ hk'awꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ peꞈ laˇ g'a k'o, yuˬ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ g'a-o tehꞈ yawˇ oˇ hk'e te dawˇ ve leh, maˇ heˆ k'o yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ yawˇ nyi ma dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ nyi ma htaꞈ chaꞈ nyi g'a ve. Yawˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ hkui k'o yaˇ paˍ chi g'a shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ k'oˆ ve. Ngaˬ yaˇ chi awˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, suhˉ kaꞈ te kaꞈ G'uiˬsha tanˇ piˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te na g'a ve. Dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ yaˇ g'a shiˍ k'awꞈ la ve k'o, chi ve ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ cawˬ ve, yonˍ hpawˇ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, Peˍtruˆ kaꞈ, nawˬ hui shiˍ laˇ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'ai le. Peˍtruˆ chi yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Nawˬ hui mawˬ jaw laˇ, oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ ve, Peˍtruˆ chi oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai gaˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ kuˬ hk'e la ngaˬ cawˬ iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve law le k'oˆ ve chi ve, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ pa meuˇ, k'awꞈ dawˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve pa taw leh, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ te chehˇ ve dawˇ ve pa taw ci loꞈ e ve k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ maˇ cuˇ naˉ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ cuˇ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, oˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'awˬ hkaˆ ve. Shaiˉ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Peˍtruˆ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ moˍ maˇ teh piˇ k'oˆ ve. Peˍtruˆ yawˇ nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve htaꞈ htaiˍ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu tiˍ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaiˍ k'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ, Oˇ Peˍtruˆ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ chaw yaˇ geh laˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ Peˍtruˆ haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ teh tuˬ yoˬ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo laˬ. Awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te suh le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ cawˬ tu laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo ceh kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha nehˉ chi hk'e te leh htaꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ keunˍ. Ngaˬ chi hk'e taˇ te htaꞈ keu laˇ. Oˉ k'oˍ oˇ mehˍ paˍ leh awˬ laꞈ hkui sheh htaꞈ keu laˇ. Oˉ k'oˍ oˇ kaˬ lo yaꞈ e piˇ. Hk'e te leh ngaˬ oˇ hk'e te leh suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, shu yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ oˇ mehˍ paˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkui sheh htaꞈ keu leh g'a suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Peˍtruˆ leh Aˍbraˍhanˍ leh Yawˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a chehˇ ve k'o, G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, hkanˍ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ na g'a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ geh gaˬ la ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ tiˍ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ ve awˬ pon, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yuˬ tiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tanˇ heˆ g'a cawˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tanˇ heˆ cawˬ cawˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tanˇ heˆ g'a tawˆ la tcuh ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve, yiˬ chehˇ-oˆ, g'aˇ hteꞈ yiˬ chehˇ k'oˆ ve, Htaiˇ kawˆ k'o อดทน และยืนหยัด อดทน tehꞈ k'oˆ ve htaˇ g'aˇ hteꞈ jehˇ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ yuˇ htaꞈ k'oˆ ve, ยืนหยัด k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ jiˆ piˇ, oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh chehˇ-a. Beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ, kawˆ tuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ g'a yuˇ htaꞈ, nyiˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a yuˬ tiˍ ve. Chi htaꞈ pa aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, yuˬ tiˍ k'oˆ ve, yonˍ ve htaꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ chehˇ ve meh. Yonˍ ve htaꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ chehˇ ve. Ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ 1 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va. G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a piˇ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ piˇ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yuˇ hkanˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na yuˬ tiˍ, yonˍ ve yuˬ tiˍ g'a ve, oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn awˬ hk'e leh, shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ kaꞈ, hpu shi maˇ heˆ kaꞈ, g'aˇ uiˍ g'aˇ hehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va tehꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, hkui hk'e hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ leh, hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ loˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ tiˍ k'oˆ ve le, yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ shawˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le nawˬ. Chi ve lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. Chi ve maˇ uiˍ tehꞈ tehꞈ k'o, yuˇ hkanˍ ve kaꞈ i jaˇ ve k'o, nawˬ g'a tuˬ ve uiˍ jaˇ k'o, yuˇ hkanˍ ve kaꞈ uiˍ jaˇ ve k'o, suhˉ htaˇ hk'a gaˬ yuˇ hkanˍ leh suh ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ g'a tuˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ peꞈ laˇ taˍ ve chaw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, yuˇ hkanˍ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ ve shi uˉ tcuhˍ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Co tiꞈ ha tiꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a yonˍ leh yuˇ hkanˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ shi uˉ tcuhˍ, teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ lawˇ nyi tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ leh, teˇ pawˆ lawˇ nyi leh, yawˇ awˬ pon ปัญหา maˇ cawˬ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ lawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ paˍ haˉ ngaˬ hk'e ve k'o, chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ lawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o, chi ve hpawˇ lo ngaˬ g'aˇ nuˇ ve, chi ve hpawˇ ngaˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, สอบผ่าน tuˬ ve htaˇ k'oˆ k'o, chi ve ngaˬ hkanˍ g'aˇ leh, chi ve ngaˬ yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e ve awˬ lawn ngaˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ jawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ chi ve htaꞈ g'aˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve chi ve hpawˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a htaˇ ve chi awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ suhˆ cehˬ k'oˆ ve บอนไซ k'oˆ leh Htaiˇ hkawˇ k'o, บอนไซ k'oˆ ve, Htaiˇ chaw k'o บอนไซ tiˉ k'oˆ ve suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ oˇ ca yuˬ laˇ leh nawˬ oˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ kuiˬ lo keu piˇ leh, yawˇ nawˬ yawˇ dawˇ a ve hk'e le te leh teˇ nyi teˇ nyi nyi a leh a ciˉ uiˍ la k'o, shu caˆ te leh hpeh leh oˇ kaˬ lo g'awˬ hmawˆ piˇ leh teˇ kaˬ teˇ kaˬ hpeh taˇ la leh, awˬ yanˇ mawˬ chaweh kaꞈ te leh suhˆ cehˬ oˇ ve yawˇ dawˇ a ve hk'e le daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Laiˉ muiˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve g'a tuˬ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ g'a gu taˆ la ve k'o awˬ mui awˬ mui, hk'a dehꞈ dehꞈ g'a gu taˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ hui nyi sha tuˬ ve yawˇ dawˇ lawˬ ve hk'e le gu taˆ la chehˇ ve mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ nyi gaˬ leh suhˆ cehˬ chi ve hawˉ htaˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, oˇ, yawˇ dawˇ lawˬ taˍ ve suhˆ cehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw yaˇ co ha hpehꞈ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ leh oˇ kaˬ lo maˇ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ k'ai tcuh, maˇ te gaˇ kuiˬ awˬ te tcuh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ g'a te ve le, te bawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a te ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kehˬ leh daꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shaˍ te shaˍ shuˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te leh te laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ awˬ g'aˇ chi hk'e peꞈ laˇ gaˇ ve chaw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ awˬ taˇ te. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve leh naˍ, G'uiˬsha chi maˇ nyi ha shaˉ laˇ-oˬ ve leh naˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve leh naˍ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ nawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ maˇ yeˬ law tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpaw tuˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi tawˆ la chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te laˇ taˍ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shu mawˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ tiˍ leh te maˍ piˇ htaˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ teˇ maˬ ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ bawˆ tiˍ taˍ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, k'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˬ daꞈ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Aˍmenˍ.